jora phaike jotono yakri mathango o sangsarno phiaba kalangri thango ya primary paiphle mukumuti ya pairok obo haikino jotoni khawo mari ganang mukumu kalangai lai thangjak 30 September 2020 salo o hayukno yakri thangka boram ganang jiglet Suna Lakshmi koloi phiaba sakpang nang tini ganao kri phano tongo jotoni khawo nini mukumu nini mari tei nini yapairok obo haikino molbrum no tongai jotoni khawo moitu nini saikalang mani kokrop phiaba nang krini kha khamjak tini nini sajla song manna singkrak tai setmoi koloi nini hamjak song piuri tei sobita koloi nini sajak rahel tei nini chamiri nathuram koloi kha khamjak nini suksong royal tei shikang koloi borom ganang jiglet Suna Lakshmi koloi ni moiduo phainai 12 December 2020 salo bini nukhungu khlaijaknai condolence service o condolence service pandabo amjani joto takhuk tei bukhuk songno phaiman jaknani bagai kobok horjao Pandani Jora 10 AM Nikuma Kalachanpara Ompinagar South Tripura